Salam serakup enggau salam ujung minggu semua. Tu Berita Iban TVS jam 7 malam begulai enggau aku Setiu Dawi. Kita lanjur ngagai isi berita. Tiga pekara iya nya pengeransing, pengeregas enggau pengepuh mesti dikembuan sesiku orang ti rindu ngaul diri dalam sukut betanam betupi. Sida mega mesti besedia belajarka penemu enggau pengelandik baru ke tau mantu nyungkak asil penatai pemisi. Menteri Muda Utiliti Bekalai Menua Pesisir Datuk Liwan Lagang madah kitai mesti puh ngereja pengawa bekebun. Meneliti melihat sifat-sifat orang yang berjaya dalam pertanian. Satu, kita mesti ada kerelaan. Rela ini rela turut bersama, rela berkorban, rela belajar, rela diajar juga. Kerelaan ini juga dinyatakan dalam Alkitab kita. Kita mesti rela. Selain daripada itu, kita mesti mempunyai satu sifat lagi. Iya madah, ketetiga pekara nya ulih meri pemujur ngagai orang ke betanam betupi. Berebak enggau nya, Liwan ngelalau orang ke bekebun nyaga utai tanam sida enggau manah. Anang semina nemu nanam aja tang enda ngintu nya. Terang iya, nengah program Agriculture Community Outreach Program, AgriCop, orang bekebun deka diberi penemu nyengkaum chara baru. Lebih agi chara ti diajar ari Opis Betanam Betupi ke mendam di menua pesisir. Iya mega gaga ati lebuh peranak ke diau ba Kakus mandangka pengerindu ninga licha tauka penerang ti dikenataika ba dalam program nya. Saya ingin menyampaikan penghargaan dan terima kasih kita sebab warga Kakus, saya telah dimaklumkan dalam kereta tadi, amat berminat bila Agrocop ini diadakan. Bahkan AAO Adan kata bila penceramah memberi penerangan, dia kata semua senyap, semua memberi perhatian. Dia kata dia orang memang suka. Dalam program nya, iya mega udah meri ungkup penyampau RM10,000 ngagai raban nembiak di Data Kakus. Ungkup nya deka dikena sida bejalaika program enggau aktiviti ke tau meri penguntung ngagai genap iku ari sida. Iya masuk ke jaku nya ba program AgriCorp di Tatau maya Hari Enam. Kelimpah ari nya, nengah program tu orang ke bekebun diberi penemu bekenaka perengka teknologi baru sekali ke nengah licha, pengawa pemandang enggau demonstrasyen betanam betupi. Ko Pemesai Betanam Betupi Pelilih Kapit Badin Unur, data kakus bisi geografi enggau tanah ke manah endur nanam mayuh macham buah baka rian, getah, padi enggau kelapa sawit. Tanah kita subur. Nama-nama utai ke tanam kita dia, kelapa sawit tanam kita ka nyadi, tanaman getah tanam kita ka nyadi, tanaman sayur-sayuran tanam kita ka nyadi, tanaman buah-buahan, bahkan asai ku bisi kita paung durian ke chukup manah ditu. Tang kita lalu bedau cherita ke nya meh bisi masa kitai cherita laban mungkin enda chukup masa kitai becherita talimat tanaman durian. Ha mungkin one day kalau ada masa ada agrikop lagi kalau ada lagi. Ku iya madah, sungai di kandang menua nya mega chiru enggau chukup beresi. Endur tu endang manah endur bejalaika projek sistem tagang. Kelimpah ari nya, iya madah agi, data kakus mega chukup manah endur nupi burung walit. Program nya digulu 100 iku pesereta kus lalu antara isi program nya nyengkaum penerang ari MPSO, MPOB enggau licha ari Lembaga Getah Malaysia. Opis Betanam Betupi meri licha sentang betanam ngena chara fertigasyen. Iya mansutka jaku nya ba program AgriCorp di Tatau maya Hari Enam. Pengerembai berita COVID-19, sehari tu Sarawak nadai ngerikutka kes positif baru COVID-19 lalu tu nyadika penyampau semua kes positif COVID-19 di Sarawak mengkang 1,055 kes. Ku Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS dalam penerang media madah, nadai kluster baru mega diripotka. Bisi 6 kluster agi aktif di Sarawak, iya nya kluster Besi, kluster Jalan Abel, kluster Baki, kluster Selada, kluster Green Hill enggau kluster Wisma Sebekas. Tu nyadika semua kes kluster besi mengkang 12 kes, kluster Jalai Abel mengkang 15 kes, kluster Baki mengkang 33 kes, kluster Seladah mengkang 9 kes, kluster Green Hill mengkang 91 kes enggau kluster Wisma Sebekas 44 kes. Nangkan ke nya, bisi 5 kes udah gerai enggau dikemendarka pansut ari sepital sehari tu. 3 kes udah gerai ari Sepital Besai Sarawak lalu 2 kes agi ari Sepital Miri. Semua kes positif COVID-19 ti udah gerai enggau dikemendarka pansut ari sepital naka sehari tu iya nya 977 tauka 92.61%. Kes ti benung diperubat ba ward isolation di sepital bisi 59 iku, 55 iku ba ward isolation Sepital Besai Sarawak sereta 6 iku di Sepital Miri. Kelimpah ari nya, sehari tu nadai kes COVID-19 ti benung diperubat ba unit intu siru ICU tauka kes ti nerima bantu perengka semput. Sehari tu bisi 38 iku orang benung dipelabaka PUI baru diripotka lalu 2 PUI agi nganti pemutus peresa makmal. Kelimpah ari nya mega pelilih menua Kuching mengkang berstatus merah. JPBNS hari tu mutuska ngelanjar timpuh atur nagang pemindah mulai ke pemanah PKPB di Kuching nyentuk 27 November 2020. Betemu baru. Teknologi digital beguna amat dikena ngelakuka hasil utai tanam ba pengawa dagang. Nya alai rakyat di negeri tu diperansang ngena teknologi digital dalam ngelakuka produk sida nengah media rama. Menteri Muda Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Roland Sagah Wee Inn madah, orang bumai bekebun ulih ngena platform media rama bedagangka produk sida ti nadai ngena orang tengah. Tu entara siti chara kena mantu raban pekebun ti tekeruga ketegal pentin atur nagang pemindah PKP ti diteritka berindik ari pandemik COVID-19. Nangkan ke nya, iya mega nyuaka Kenyalang Gold Card KDC ngagai Ketuai Raban Bansa Kampung Ampungan, Kampung Sebangkoi, Kampung Tanah Putih, Kampung Sebemban, Kampung Munggu Kopi enggau Kampung Rayang ti ngarika penerima ba genturung pendiau sida empu. Bisi 16 iku penerima chek Projek Mit Pemansang Menua Pesisir MRP ba taun 2020 enggau penyampau semua ungkus iya nya 200,000 ringgit. Beserimbai enggau nya, Roland bejadika Jematan Sungai Betong iya nya jalai besai peranak Kampung Ampungan enggau Kampung Sebangkoi ke Mengeri Serian. Ku iya, pengawa ngaga jematan pemanjai 17 meter nya beungkus 250,000 ringgit. Iya mansutka pekara nya pengudah pengerami nangguh Agriculture Community Outreach Program AgriCop di Kampung Ampungan maya Hari 6. Industri pemakai antara industri ke nerima mayuh peminta sekali ke ari dalam tauka menua luar. Ketegal nya Sarawak keran deka nyadi negeri pengeksport beresi pemakai manggai taun 2030. Merindik enggau juluk nya Opis Menteri Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua MNRED nerima agih belanja besai taun baru ti dibanding ba taun 2020. Ku Menteri Muda Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail, opis nya nerima manah ungkup ti udah diagih nya baka ke dipejuraika Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg maya Aum Kunsil Negeri empai lama. Iya madah ti dibanding ba taun 2020, agih belanja 2021 serak tu meda penambah lebih ari 37% belanja diungkupka ngagai MNRED. Ba taun 2020, agih belanja iya nya 797 juta ringgit seraya ba taun 2021 nambah ngagai lebih sebilion ringgit. Penyampau tu lebih kurang 1.1 bilion ringgit. Abdul Rahman madah agi penambah agih belanja bagi taun 2021 mandangka Perintah Sarawak mekuh ba sektor betanam betupi. Berindik ari sektor tu antara sektor ke mayuh mantu dalam pemansut kasar dalam menua KDNK Sarawak. Terang iya pekara tu mega nyendiaka Sarawak nyadi pengeksport beresi pemakai manggai taun 2030. Iya mansutka jaku nya lebuh dikerandau pengarang berita pengudah nemuai ngagai taba projek enggau bantu Opis Betanam Betupi Pelilih Limbang maya Hari Lima. Industri kreatif antara industri dipeda bisi potensi ke ulih nyungkak hasil penatai pemisi menua. Taja pia penguntung industri tu dipeda agi mit iya nya 2.0% ari pemansut kasar dalam menua KDNK kenyau ari 5 taun ke udah. Tu ukai ketegal menua Malaysia nadai orang ke bisi pengelandik dalam sesebengkah bidang kreatif. Ambil ke contoh, penyanyi ngau penengkebang leka lagu terbilang Malaysia Yuna Zarai. Pelakun Chew Kin Wah diatu udah ngerembaika karier ke Indonesia. Pia mega pelakun antarabansa Malaysia Tan Sri Michelle Yeoh, penero Latiff Mohidin ke ngembuan karya ti semampai digiga orang ke ngumpul asil seni. Pengelandik Malaysia datai ari mayuh macham industri bekaul enggau digital sereta teknologi. Tebal agi dalam industri filem antarabansa lalu tu ketegal pengeransing Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia, MDEC, bejalaika tanggungpengawa sida. Taja pia, situasyen tu lebih manah enti sema bisi polisi enggau belanja ke lebih tegap. Lebih agi lebuh napi pemar ke mega marit semua sektor nyengkaum industri kreatif. Nitihka padah Ejensi Pemansang Ekonomi Seni enggau Main Asal Cendana, 93% ari raban artis enggau pekereja seni enggau budaya tekeruga ketegal Covid 19. Nangkan ke nya, 70% ari raban tu deka lenyau penatai pemisi. Taja pan bisi aum ngansek perintah mantu ngangkatka industri kreatif ari sukut ekonomi kenyau mayuh taun ke udah. Ku Direktor Festival Joe Sidek, udah ba maya iya perintah patut berundingka baru strategi dikena ngerichahka agi industri kreatif menua tu. Joe mega ngarapka industri kreatif menua tu diberi peluang enggau endur ngerembai agi. Iya mansutka jaku nya ba Forum Ekonomi Kreatif 2021 ti keterubah iya diatur ba pun bulan Oktober beserimbai enggau Agih Belanja 2021 Malaysia. Berita nya tadi ngujungka Berita Iban TVS jam 7 malam begulai enggau aku Setu Dawi. Teruska pengerindu kita begulai enggau kami ninting hari. Aku madah kediri mupuk dulu. Terima kasih.